Pate seiphatna ding thu a panmun kamu thei jal in Pathen kathangvah in, kapa thu in kapat nom in. Kei min chu ahile Hatnoilhing Dimngel ahin, kapa chu tuletua Chongthu Baptist Churches Association a Reverend Leikholen Dimngel ahin. Kapa hi ken kangaisang mong mong in, ajinei jou a hi Bible ahin sim pan ahin. Chapang chacha kahi uvin, Kangpokpi a 2008 na hi Kangpokpi Mission Compound a hi kahung kichon uvin, ale ka u toh kei hi school eikaisah in, veng sung mama a chu school toh Bible College um ahi. Ajeh hin pung 8 makhai ahi teng le, kei toh ka u hi school a ihung thah ji hon in, aban teng le hin school ihung thah pet hon lhai a hung chu ama a college pum ging ji ahitan. Ama chu college a dal ji in. Aban pung 12 ho ahung hi kit teng le school langa ahung in oja ahung pang kit in. Hitia chu college kai toh, oja pan toh akom in insung ave in. Kanu hi gasei dinga, sopi pasal nga la numei chang khat ahung hi jeh na chu themkhat hung nomsa deu a hinkho ahin man jeh a hi toh ding tham ding lang ho hi hebehseh lou ahi, tuchan a hi um ahi. Hiche hi kapa in ahethem mama jing in, kapa in angailut dan ho kavet ding jong le kei jong, ani khat le hitabanga ji pha kamu nom e tia ho katao ji ahi. Toh jong toh, na jong atohsah lou, gim jong gimsah lou. Nomtah a in a akoi ahi. Hiche hi bolthei lam jouse a hi kapa hi panmun ala jing in. Hiti chun kahung sei le uvin college akai jing in, oja apan jou jou le hin, kaveng sung uva chu hostel toh boarding um kit lai chun chaplain apang kit ji in. Nilhah lang le hin student ho dingin maicham agasem ji in, ahung kile pung 8 le hin an kani khom ji uvin, keiho insung maicham eisempeh ji uvin. Aban le hin a college a che ji a, jan le hin library a lekha sim a che ji a, pung 10, pung 11 ho le hin hung kile bep ji ahi. Kapa hi mi gunchu mong mong ahi, ama jal a tuni chan gei hi kei jong hi kathaset nom lou hi, kathaset ding le kapa gunchuna kageldoh ji in. Ka nervous. Kapa hi, nikhat hi katou khom pet uva hin kapa koma hin kasei. He pa, ana gollhang nalai le chun ipi nahi nom am, na dream ipi ham tia hi kasei. Tua hi ana gollhang nalai le chun ipi nabol dem kati le kapa hin, kei vang bike khat kakichoh ding. Mun jouse kache ding ahi. Hoilai lai kache nom in, chulai jong chu kache nom e atin. Ipa ti ho jong hi